Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ cawˬ sha cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ November ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 11 leh 15 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ cawˬ haˉ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ Beˍriˆ venˇ lo tanˇ hkuiˇ htaˇ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ yonˍ la ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Heˍlaˍsaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ, yonˍ la ve chaw hk'a cawˇ cawˇ maˇ la ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, Beˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ htaˇ, oˇ kaˬ lo htawˇ yawˇ hui k'ai leh chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ juˇ piˇ leh deuˇ-ehˍ shaˇ-ehˍ te piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, Pawˇluꞈ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a gaˬ teˇ cawˬ haˉ shiˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Siˍlaˆ leh Tiˆmoˉseˍ oˇ kaˬ lo chehˇ taˇ sheˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ htaꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve chaw lehˬ, Aˍhteˍ venˇ lo hk'a gaˬ shiˍ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Siˍlaˆ leh Tiˆmoˉseˍ yawˇ geh haˆ haˆ laˬ tuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ leh yawˇ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Shu htaꞈ peu daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ yawˇ geh tiˉ hpoˆ tawˆ ve pa taw, yawˇ lehˬ mawˇ tawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi g'a maˇ jaˇ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ geh chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ meh mawˇ tawˇ ve hpu chi ma ma g'a ve kaꞈ shu htaꞈ tanˇ piˇ ve ga piˇ ve a te law le tehꞈ na nyi htaˇ, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve k'oˆ chaw shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve shaˍ dawˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu maˇ yuˬ leh, shaˍ dawˆ ve teˇ pawˆ le le shaˍ pehˍ caˍ piˇ chehˇ ve, maˇ maw maw gaˬ leh mawˇ tawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi suh ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e teˇ shiˉ hpaˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, shaˍ dawˆ paˍ chi kaꞈ yawˇ ve shaˍ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ maˇ pehˍ caˍ piˇ g'a-oˬ. Chi pa taw k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ shaˍ pehˍ caˍ piˇ chehˇ ve chi teˇ pawˆ maˇ piˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ na piˇ htaˇ, shaˍ dawˆ paˍ k'oˆ ve, Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ tawˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chi yawˇ tiˉ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ maˇ cawˬ leh yawˇ maˇ piˇ laˇ pa taw caˍ laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ shu mawˬ tuˬ shu shiˍ tuˬ hto maˍ tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Messenger awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Line teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui social media tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu g'a mawˬ tuˬ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi pa taw shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve yoˬ, celeb hpehꞈ ve yoˬ, celebrity hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mawˇ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ gawˬ gawˬ lehˬ te chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Celeb hpehꞈ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na te ve law tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ. Gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo shu htaꞈ peu daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ peu daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ ve le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 11 leh 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Beˍriˆ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ-e ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve, Hteˇsaˍlawˇniˆ le chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ca k'awꞈ shoꞈ shaꞈ la ve pa taw, Pawˇluꞈ g'a hpaw leh Aˍhteˍ venˇ lo g'a k'ai taˍ ve awˬ lawn ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e ceh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍriˆ venˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, Beˍriˆ venˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ ve, aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˍriˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ ve, nyi ma daꞈ ve, shiˍ puiˉ ve, aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, tehˆ maˍ laˇ ve k'o, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi shu law maˇ shuˍ, shu aꞈ kehˉ hk'eu ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shu aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ? Shu htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ laˇ? Shu htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh shu aꞈ kehˉ nawˬ hk'eun-oˬ ve laˇ? Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ shu aꞈ kehˉ g'a hk'eun piˇ ve yoˬ, g'a daꞈ piˇ ve yoˬ, g'a puiˉ piˇ ve yoˬ, g'a shiˍ piˇ ve yoˬ, g'a cheunˍ piˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ shu aꞈ kehˉ, lawˇ kiˍ yaˇ aꞈ kehˉ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw aꞈ kehˉ, aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi shu aꞈ kehˉ hk'eun ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ ve chaw, shu aꞈ kehˉ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yawˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ k'a chi kanˉ hk'a peu-eˬ maˇ nyi, hk'a peu-eˬ ngaˬ aꞈ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ aꞈ laˇ ve k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chi pa taw maˇ aꞈ laˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ leh, awˬ shehˍ ma hkawˇ htaꞈ maˇ na ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ kehˉ hk'eun jaˇ ve, shu aꞈ maˇ shuˍ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ le, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Paˇshaˇ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ lehˬ, a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ leh, 120 g'aˇ awˬ hk'oˆ yawˇ awˬ taˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ tcuh tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ chi shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve, a maꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ peu daꞈ ve, shu aꞈ kehˉ hk'eun ve. Yaꞈ taw Daˍyeˍlaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi ve, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkawehˉ leh yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ va htaw leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e tcuh taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve Daˍyeˍlaˆ kaꞈ shu aꞈ kehˉ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ hk'eun ve. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi sheˍ. Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ hui hk'eun ve. Htoꞈ ma pa taw le aꞈ kehˉ k'oˆ ve chaw, yawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve chaw chi teˇ hpaˍ chaw, awˬ nu ve chaw aꞈ kehˉ hk'eun ve yoˬ le, aꞈ kehˉ hk'eun ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui lehˬ shu aꞈ kehˉ maˇ k'ai leh shu hawˉ ceh chehˇ a sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ. Beˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chaw, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ shu aꞈ kehˉ hk'eun ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Beˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh yawˇ hui maˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ na tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ ve, hk'a dehꞈ yawˆ yan ve, hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, hk'a dehꞈ maˍ tcuh ve, hk'a dehꞈ na yuˬ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ bon hoˉ bon naˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ, yawˇ hui hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Suˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw sha ve yaˇ miˇ awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw leh haꞈ yuˬ ve chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu piˇ ve, zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ gu piˇ ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a le, yawˇ nehˬ geh maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hoˉ bon naˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ, yawˆ yan piˇ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˍ uiˍ leh a shu taˍ uiˍ tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ yan leh a shu yawˆ yan tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hoˉ bon naˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve leh yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ shu aꞈ peu daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ k'o mui na ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve ceˇ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yawˇ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chehˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˍ ve chi ehˍ hk'ehꞈ te la ve laˇ. Yawˇ hui yawˇ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ gaˇ ve ca k'oˆ la ve laˇ, hk'a dehꞈ na ve. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve k'o maˇ haꞈ yuˬ. Beˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chaw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'o cawˇ ve k'o ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a ve chaw yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ca dawˇ k'oˆ a ve, ca shawˍ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na mehˍ chehˇ ve k'oˆ lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ kuiˬ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve hk'aˇ suh ha lehˬ chehˇ k'o kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Yaꞈ nyi Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw g'a henˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'a leh g'a henˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, Liꞈ hpu ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hpehꞈ taˍ ve raˍzaˍvaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve hk'a peuˬ htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'oˆ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve hk'e tawˇ hteˇ tehꞈ yuˬ leh henˇ yuˬ k'o kaꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ a ve, hk'a dehꞈ shiˍ a ve chaw teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ maˇ heˆ leh, zuhꞈ maˇ zuhꞈ maw ca mawˬ taˍ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ leh mvuhˇ gaˬ miˬ gaˬ k'oˆ toˇ yaw toˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ. Beˍriˆ venˇ chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kehˬ ve awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 42 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hkuiˉ zuhˬ teˇ hpaˍ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, heh puiˉ hk'aw chehˇ ve shaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ iˉ kaˆ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tiˍ a ve, keu a ve, suh a ve awˬ g'euꞈ k'oˆ chi maˇ dawˬ. Chi pa taw tawˇ nuˇ to shaˆ, heh puiˉ hk'aw ve tawˇ nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ lehˬ iˉ kaˆ dawˬ a laˇ k'o, hkuiˉ zuhˬ iˉ kaˆ dawˬ ve, tcuh piˉ k'o iˉ kaˆ dawˬ a laˇ k'o, iˉ kaˆ oˇ ve chi kehˬ daꞈ jaˇ, awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma maˇ cawˬ ve, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'o, maˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh chaˬ nyi tehˆ nyi ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31 leh 42 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ ve Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve yehˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai htaˇ, Maˍhtaˆ chi teˇ caˬ teˇ tawˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh heuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ mehˉ k'ai puiˉ tehꞈ shu hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve hk'e le hto maˍ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Aˉ teꞈ fuˍ cuˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu shiˍ a kaꞈ Liꞈ maˇ g'aw, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw, shu k'oˆ hkawˇ ceh na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh taˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ feuˍ pehˍ leh, haꞈ yuˬ ve awˬ Beˍriˆ chaw, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ maˇ bvuhꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ feuˍ pehˍ leh haꞈ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˍ laˇ htaˇ yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve hk'a dehꞈ tehˆ nyi, yonˍ law k'oˆ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te ve le. Teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ yonˍ la ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve Heˍlaˍsaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ yonˍ la ve chaw hk'a cawˇ cawˇ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi ve lehˬ yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lehˬ shu heˍ ve hkawˇ na ve mehˆ, shu hk'aˇ suh g'a ve mehˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ g'a ve lehˬ, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˬ htaˆ g'a ka taˍ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yonˍ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve, lehˬ ngaˬ hui hpu taˇ kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve nyi ma co ha kaꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve Liꞈ hpu ka ve k'oˆ chaw, Liꞈ hpu g'aw ve maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, k'a muiˬ liꞈ k'oˆ chaw ngaˬ hui hpeuꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyi ma leh co ha kaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui a kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi bon yehˬ lo maˇ chehˇ chehˇ hpehꞈ puiˉ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi awˬ baˬ lo gaˬ puiˉ ve, aˉ hk'aw lo gaˬ puiˉ ve, kanˉ te kuiˬ hk'aw lo gaˬ puiˉ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai k'o ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ g'a k'ai ve chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shawˉ teˇ shehˉ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ hui ve phone k'oˆ a tuˬ loˍ ve, ha maˇ muiˬ tuˬ loˍ ve, naˍ liꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ nyi tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve program hk'aˇ suh, awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo k'a yoˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'a peuˬ teˇ geh tuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a lehˬ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ k'a tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ peu a leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, teˇ geh nyi ma hui hawˬ haꞈ pehnˇ ve te k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teꞈ ve nawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shu htaꞈ peun daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ peun daꞈ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ peun daꞈ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, henˇ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˬ k'o peun daꞈ e ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ leh maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo peun daꞈ e ve pa taw peun daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw shu htaꞈ peun daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu htaꞈ peun daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ peun daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law taˍ ve awˬ hoꞈ g'a hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha k'aˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ laˇ peuˬ. Shu htaꞈ peun daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ peun daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htawˇ teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh shu htaꞈ peun daꞈ ve hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ hkeuꞈ caˇ ve, kanˉ te caˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e chehˇ ha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ ha cawˬ sha la ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'o dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw k'o kaꞈ nyi ma k'awˇ-e lawˬ-e te leh a shu ve kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw shu htaꞈ peu daꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve neˇ haiˬ caˇ paˍ ve va awˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.